geiriau a storis yn bwysig i fi? Wel, geiriau a storis sydd yn gwneud ni yn unigryw fel bod dynol. Sydd yn gwneud ni gofio am y gorffennol, i neu synwyr o'r presennol, ac i ddatblygu a symud ymlaen i'r dyfodol. Pam fy mod i yn sgwennu'r storis ma lawr? Fwy na dim i ni synwyr o beth sy'n mynd ymlaen o'n nghwmpas i, ac i ni synwyr o beth sy'n mynd ymlaen yn ymhen i. Dwi'n meddwl bod sgwennu yn rhyw fath o fform o therapi i fi'n bersonol. Be sy'n gen i ddeud? Wel, yn bersonol i fi, dwi'n mynd un am o'r feddwl beth i am sgwennu cyn i sgwennu fo. Felly does wybod beth sy'n gen i ddeud, nes bod fi wedi rhoi y mensa lawr ar bapur. A dwi'n licio gweithio fel la, dwi'n licio gorfeddwl rhywbeth cyn i sgwennu fel lawr, dwi'n licio gadael iddo fo lifo. Felly, i atab y cwestiwn yna, dwi'n i'm. Gawn ni weld be fydd yr ysfa'r dydd.